афольклорист-кавказҭҵааҩ, аԥсуа епосҭҵааҩ, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, академик, нарҭдырреи адәынтәи афольклорҭҵаареи рцентр адиректор, Ҭхьына ақыҭан ииз иааӡаз арԥыс Зураб Џьота-иԥа Џьапуа иихьӡарақәа ирыцлеит, ажәакала, чаԥарак иҭеит. Зураб Џьота-иԥа, уара Аԥсны инагоу уаҩуп, зегьы иурдыруеит, аха исҳәар сҭахуп, усгьы уара аҭҵаарадыррақәа рдоктор ҳәа ахьӡ ухҵоуп, упрофессоруп, аха убарҭқәа зегьы рнаҩс, абыржәы ааскьа жәабжьны иааҳалаҩит Урыстәылатәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы аҳәаанырцәтәи ҳәоума ишырҳәо сыздырам, алахәылас уҟаҵоуп. Ажәабжь даараӡа сеигәырӷьеит, избан акәзар, ҳара ҳаҭҵаарадыррақәа ус ишьҭыҵны иоуп ҳәа саҟаӡамызт, хьаасгьы исыман. Уажәы ҳара ҳзыҳәан ари Аԥснытәи аинститут азыҳәан, академиа азыҳәан даараӡа узеигәырӷьаша жәабжьуп, иара ишԥаҟоу, насгьы ишԥахьӡу, иҳауҳәар сҭахуп. Иҭабуп, Инна, даара, хымԥада, саргьы сзыргәырӷьаз жәабжьуп, Урыстәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа, академиа ду, Урыстәыла зегьы еиҳау академиа, насгьы аҳәынҭқарратә академиа, Пиотр ихаан аахыс иҟоу академиоуп. Убри академиа аҳәаанырцәтәи алахәылас ҳәа салырхит. Уа аӡәыр далоума уаҳа уара уда? Гуманитартә ҭҵаарадыррақәа рганахь сара соуп аԥхьатәи. Уигьы иагьгәаӷьуацәоуп аҳәара. Избан акәзар, хымԥада ари ҩаӡароуп. Уи исымҳәар, ма исҳәар, акагьы аԥсахӡом, ҩаӡара ҳаракуп са сзыҳәа даараӡа. Насгьы сара уи ус сахәаԥшуеит, абри сара ианаамҭаз аҵара сзырҵоз, уи Шоҭа Салаҟаиа, уи Виктор Гацак, Москва, уи сара аԥхьатәи кандидаттә диссертациа анысхьчозтәи соппонент актәи Владислав Арӡынба, убас сырҵаҩцәа, убарҭ ирыбзоуроуп ҳәа сыԥхьаӡоит, убарҭ ирыхҵоуп ҳәа сыԥхьаӡоит, убасҟаара са сзыҳәа иаҵанакуа рацәоуп. Убри анаҩс, исыдызныҳәалоз ауаа, урҭгьы иазгәарҭеит, сҩызцәа, егьи раԥхьаӡа иргылан Аԥсны Ахада, егьи Урыстәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа, са сызларҵаз академиа ахада, уи ихаҭыԥуаа зҳәаз еиԥш, иахьсыдырныҳәозгьы ирҳәеит, заҟа иҩаӡароу, насгьы абри сара иахьанӡа иҟасҵахьоу аҭҵаарадырраҿы, ари раԥхьаӡа игылоу амаҵуразы акәӡам ари аҩыза ахьӡ зухырҵо, ари аҩыза ахьӡ зухырҵо уҭҵаамҭақәа рзоуп, уҭҵаарадырразоуп. Убри аганахьала. Сгәы иахәоит, аха убрахь уиасаанӡа, иара убри ишԥамҩаԥысуаз, убри убрахь ушалырхуаз апроцедура ишԥамҩаԥысуаз, иркьаҿны акәзаргьы ҳауҳәар ҳҭахуп, даара интересуп. Сара аҵара ахьысҵоз ианаамҭаз аспирантура сахьахысуаз адунеитә литература институт аҿы, убара сколлегацәа, са ибзианы сыздыруаз ауаа, скандидатура цәырыргеит абри академиа ду ахь ақәыргыларазы ҳәа. Аха уи уахь унеиаанӡа, академиа зеиԥш еизарахь укандидатура нарышьҭаанӡа, узхысуа аетапқәа рацәоуп. Иакым, иҩбам, ихԥам, иԥшьбам. Убри аганахьала аханатә абри академиаҿы афилологиеи аҭоурыхи рыҟәша ҳәа иҟоуп. Даараӡа еицырдыруа академик Валери Тишков деиҳабуп. Убри иамоуп абиуро, абиуро аҟынӡа инаргеит адунеитә литература институт, уи нахыс абиуро аҿы скандидатура ықәдыргылеит, уаҟа иадгылеит академикцәа. Убри ианаҩс, азеиԥш еизараҿы алхрақәа абри ҳазҭоу амза алагамҭазы ҳәа иҟан, амза 1, 2 рзы, убасҟан аҟәша, аҟны рыбжьы рҭиуан ирацәаҩны академикцәа, 56-ҩык рыбжьы сара исырҭеит, фҩык исызымҭаз ирхыԥхьаӡалоуп. Уи анаҩс, иара азеиԥш еизара ду аҿы скандидатура уанӡа инаргеит, убраҵәҟьагьы рзыбжьы зҭиз рҟынтәи сеиҿзарҳәоз, адырра шсоуз 1080-ҩык рыбжьы рҭиуан, убарҭ рҟынтәи 1005-ҩык сара исырҭеит рыбжьы. Хымԥада, ари зхаҵароуп. Сара сыҭҵаамҭақәа зхаҵароуп, насгьы уи азхаҵара, ус сҳәар ҟалоит, сколлегацәа ишырҳәаз еиԥш, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа сара иахьа имҩақәсҵо, напхгара зысҭо азхаҵароуп, хымԥада. Иара убас ари иамоуп аҭҵаарадырратә ҵакы, аԥхьаӡа иргыланы анаукатә ҵакы, аҩбатәи аполитикатә ҵакгьы амоуп, хымԥада. Уигьы узацәцаӡом. Избан акәзар, Урыстәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҳәаанырцәтәи алахәыла, уи иаанаго иоуп, сара сахьынхо са сыԥсадгьыл хазы иҟоуп, зхы иақәиҭу ҳәынҭқарроуп, убрантәи ауп сара сшалху Урыстәылатәи академиа. Уи акы, уи иубо раԥхьа, аха ҳара ҳаҭҵаарадырра, ҳара сгәы иаанаго зны-зынла ҳгәахәха ҳауп ҳәа, ус акәымкәа, дара еицҿакны, уара нас уҭҵаамҭақәа азгәаҭаны, рхала ишьҭыхны, дара ураҟароуп ҳәа ахьырыԥхьаӡаз, уи даара акраҵанакуеит ҳара ҳзыҳәа. Иҭабуп, хымԥада, иашоуп, са сзыҳәангьы иаҵанакуа рацәоуп. Сара абри Угәы хыҭхыҭуазма уара? Сгәы хыҭхыҭуан, хымԥада, сгәы хыҭхыҭуан, аха сара агәра згеит, ҽакгьы убри аҵабырг лассы исҳәарц азыҳәа исҳәоит, убри академиахь уалахәылахарц азыҳәа, абри ишԥасҳәари, маӡала, абжьыҭрақәа зегь маӡалоуп. Егьи иахьӡузеи, уалаҭахыла, цхыраарала, жәлала, жәлантәыла, ҳа ишаҳдыруа еиԥш, уа неишьа амаӡам. Уи иаанаго иоуп, абри уусумҭақәа, ухаҭара азхаҵароуп. Са агәра згеит, аҩызцәа сымазаап ирацәаҩны, сыздыруа ыҟазаап ирацәаҩны, сколлегацәа ыҟазаап ирацәаҩны. Насгьы, нас, абри аҭҵаарадырра, Иухәаԥшуа рацәаҩуп, убри аҵарауаа рҟынтәи. Сышәҟәқәа, сусумҭақәа збахьоу шыҟаз агәра згеит. Ажәакала, сара схаҭа ҩныҵҟала, ус сҳәар ҟалозар, ҩныҵҟала абри исхырҵаз ахьӡ ҳаракы уажәнатә избоит саԥсахызшәа. Иаша, саԥсахызшәа, исцәуадаҩуп аҳәара, аха иацы. Убри аума саҭаамыз, сара џьара саԥхьахьеит, уара уаспирантқәацәа азҵаарақәа анурҭоз, аибашьраан уҩымҭақәа рацәаны, уусумҭақәа аныбжьаз, аҭҵаарадырра сацәхьаҵуеит ҳәа саҟан ҳәа, убысҟан агәкаҳара уман, нас уа уеиқәзырхаз ҟалеит. Ари ус акәымкәа, ҽакала угәы шьҭнахуеит, усоума ишеилкаатәу? Раԥхьаӡа иргылан абри ауаҩы, аҭҵаара иаҿугьы, даҽаӡәгьы аҭҵаара иаҿу иаҳагьы ихагәригароуп, ихагәригароуп, са сгәанала. Иара ихагәригароуп, иҩызагьы игәригароуп, иколлега, иара идгылоу игәригароуп. Убри снарбеит сара абри иҟалаз ахҭыс, хымԥада. Убри аҟынтәи насгьы исыднаҵо рацәоуп. Рхала уахьалырхыз убри агәрагара унаҭеит. Хымԥада, абри сара раԥхьа адырра сырҭеит академик Андреи Топорков, адунеитә литература институт аҿы аус зуа, абас укандидатура иқәҳаргыларц ҳҭахуп, уи иаанагаӡом, уиааиуеит ҳәа. Амала иқәҳаргылар ҳҭахуп аҟынтәи, нас уа иаҭаху адокументқәа рзыҳәа, ҳара иаҳҩит зегьы, нас убиографиа, ухаҭара иазку, аха џьара ихарҭәаатәызар ҳәа ашәҟәы анысзиҩи, хымԥада саршанхеит, сгәысҽаннаҵеит. Нас иациҵеит иара аҳәоу даҽакы, убас ҳгәы иҭоуп, сара сгәанала, ииашангьы иҟаҳҵоит, избан акәзар, уара уаԥсоуп ҳәа. Убри иара ус зажәақәа иахьабалак изҳәо иакәӡам аҟынтәи даара сгәысҽаннаҵеит, хымԥада, уи нахыс Уи нахыс сгәы сҽанын, сгәы сҽанын, иҟаларызеи ҳәа сыԥшын, ҽакала иуҳәозар. Абри ҳазҭоу амзазы, амза 2 рзы ари азҵаара убас иӡбахеит, иахьа ишыбдыруа еиԥш. Абри Аԥсны анҭыҵ исыдызныҳәауаз рацәоуп абри ахьӡ изхырҵаз. Аԥсны аҩныҵҟа исыдызныҳәауазгьы рацәаҩуп, Аԥсны аҩныҵҟа. Убри сара сҩызцәа, абратәи сколлегацәа, сҩызцәа исзымдыруа зеиԥшраз снарбеит. Убригьы, хымԥада, шԥасҳәари, ԥсҭазааратә ҭҵаароуп. Абри аҷкәын абас дшиқәымгәыӷуаз, даара еилкаара имазаап ҳәа сыԥхьаӡеит, абас адныҳәалашьала. Зураб Џьота-иԥа, абра исахьаауҭҵаалаз абри аус азыҳәа, убри аҟараҵәҟьа сзеигәырӷьаз хҭыск ҟалараны ишыҟаз еилыскааит. Акыр шықәса ҵуеит сара Нарҭаа рлакәқәа, рҳәамҭақәа срызыԥшуижьҭеи ҿыц. Ҳара асовет аамҭазы ҳәа нас аус адуланы егьин ҳзыԥхьақәаз ирацәоуп уи, аха сара схәыцуеит, иҟоуп иҵегьы абри Нарҭаа рҿы ҳзыршанхаша амоментқәа ҳәа. Убра еилыскааит уара, ари 50 шықәса ракәу, сыздырам, заанаҵ уалагеит, еизугаз зегь быжь-томкны иҭыҵуеит ҳәа, Нарҭаа рҳәамҭақәа. Убри шԥаҟоу? Даара ус дууп сгәанала. Нарҭаа репос ус иҟалеит, сара аспирантура сҭалаанӡагьы салагахьан аҭҵаара. Уи сара ауниверситет аҿы исымаз снапхгаҩы Шоҭа Хьычиԥа Салаҟаиа напхгарала адипломтә усумҭа зыҩуан. Аҵарауаҩ ду. Сасрыҟәа ихаҿсахьа иазкны, аҵарауаҩ ду. Сара уи адипломтә усумҭа анызҩы Артур Аншба иоуп, иԥсаҭа бзиахааит, арецензиа зҩыз. Убри арецензиа макьана еиқәханы исымоуп, егьырҭ сбиблиотекагьы иблит, аха изысҳәо, Нарҭаа репос саҿужьҭеи даара акыр ҵуеит томла аиқәыршәара. Нарҭаа репос изакәызеи аԥсуаа рзыҳәа ҳәа уаҩы дҵаар, сара уи насыԥны абри Шоҭа Хьычиԥа ибзоураны салагеит. Убри салагеит аҭҵаара. Абар шьҭа акыр шықәса ҵуеит саҿужьҭеи. Сус, сара сыҭҵаамҭақәа зегь ирыцку, зегь реиҳа ихадарақәоугьы убри Нарҭаа роуп, Нарҭаа рышҟоуп рхы ахьхо, уантәи ауп иахьаауа. Аха ари быжь-томк ҳәа зыӡбахә бҳәо, уи сара мацара санҵамҭақәа ракәӡам уа. Уаҟа ирацәаҩны Нарҭаа репос, Нарҭаа репос атекстқәа Ианқәада уаҳа зусумҭақәа? Ирацәаҩӡаны раԥхьаӡа дгылоуп, хымԥада, Шоҭа Салаҟаиа, Артур Аншба, Сергеи Зыхәба, Виачеслав Чрыгба. Зегьы еидкылан иҟауҵеит, ус анакәха. Хымԥада, уа ианҵамҭақәа ыҟоуп Владислав Арӡынба, Ема Кьылԥҳа, ирацәаҩуп, Алина Ачԥҳа, уи зегь рыхьӡқәа уажә узҳәом, убасҟак ирацәаҩуп, хымԥада, са санҵамҭақәа. Ыҟоуп сколлегацәа, Адгәыр Какоба зҳәаз еиԥш, ажәакала, сара аспирантура санҭала, атема анышьҭысх абри Нарҭаа репос иазкны, адиссертациа аҩра ашҟа саниас, убысҟан избеит, уара, ибзиоуп, аха атекстқәа абаҟоу, излазҩуеи, шьаҭас иҟасҵои ҳәа. Иҭыжьны иҟақәаз зынӡаск имаҷын, зынӡаск адиссертациа уи ала уҩыртә еиԥш иҟамызт. Нас сырҵаҩы ишҟа, Шоҭа Хьычиԥа ишҟа схы ансырха, убри сирманшәалеит, иара иҭижьырц азыҳәаны, томк аҟынӡа иҟалашаз еиқәыршәаны иман, убри аксерокопиа ҟаҵаны, убри сара сдиссертациаҿы сыҭнагеит, хымԥада. Аха уи нахысгьы Владислав Арӡынба Аԥсуа ҭҵааратә институт адиректорс даналх, убри инаркны, усҟан исгәалашәоит, уи Марина Барцыцԥҳа смаӡаныҟәгаҩыс дыҟан Аԥсуа ҭҵааратә институт адиректор иҿы. Аҭелқәа ҳрысуагьы уи сгәалашәоит, абри Нарҭаа рҳәамҭақәа ракадемиатә ҭыжьра, Даара ишаҭаху Владислав Арӡынба исеиҳәо, нас усҟан адунеитә литература институт аспирантураҿ сыҟан. Ажәакала, убысҟангьы салагахьан сара аиқәыршәара, Нарҭаа рҳәамҭақәа. Инал-иԥа ианҵамҭақәа анума? Инал-иԥа ианҵамҭақәа, хымԥада. Инал-иԥа ианҵамҭақәа рҿы даара ирыцҳароу иоуп ихадараз, ахыԥхьаӡара хада хаҭа аԥсуа ҭҵааратә институт ахыбра анбылуаз иалаблит архив. Иара ианҵамҭақәа. Иара ианҵамҭақәа рацәаны. Исгәалашәоит, илаӷырӡ аауа аибашьра ашьҭахь иансеиҳәоз убри ишалаблыз иара ифольклортә нҵамҭақәа, еиҳаракгьы Нарҭаа рҳәамҭақәа рыла ишьақәгылан уи ашәҟәы. Изысҳәо, аха инхаз, ишыбдыруа еиԥш, абри аԥсуа ҭҵааратә институт архив акырынтә ибылхьан, акырынтә амца акхьан. Нас аҵыхәтәаны зынӡа иаалгеит, зынӡа ирҷыҷит, иццышәыртәит. Аҟынтәи уа иалаблыз аматериал, уи шьақәыргылашьа змам ауп. Иашаны. Уи шьақәыргылашьа змам ауп, хымԥада уа афольклортә материалқәа рыдагьы ирацәан аматериалқәа, аха афольклортә шьақәыргылашьа амаӡам, избан акәзар, урҭ зҳәаз шьҭа иҟаӡам. Иҟан ирҳәозаргьы, ушьҭа ирҳәо ҽакуп. Ажәакала, убас еиԥш, сара саалаган абри икьыԥхьыз, хымԥада, нас, Арсен Аҳашба ианҵамҭақәа, Виктор Кәыкәба ианҵамҭақәа ҳәа убас, Шалуа Денис-иԥа ианҵамҭақәа икьыԥхьыз маҷк ыҟан. Зҳәаз еиԥш, Царбеи Бжьаниа, убарҭ анҵамҭақәа еидыскылеит икьыԥхьын иҟаз, аха икьыԥхьын иҟақәамыз архивқәа рҿы, Шоҭа Хьычиԥа иархив аҿы, егьырҭ, Артур Аншба иархив аҿы, зҳәаз еиԥш, убас еидкыло, еидкыло, иуҳәар ҟалоит, 30 шықәса еиҳауп, 30 шықәса. Еиҳауп саҿужьҭеи ҳәа. Абыржә сынтәа, алаԥшгьы сацәшәоит, сынтәа уажәшьҭа амҩа иқәсҵеит, иқәсҵеит. Заҟа томгьы ыҟоу сҳәаӡом, заҟа ықәсҵаз, лассы иҭыжьхоит, нас ашықәс нҵәаанда абжь-томгьы ҟалоит. Изакәи Нарҭаа рҳәамҭақәа, нас аепос епосуп, уи нҵәаӡом, аҭакгьы ус иҟоуп. Нарҭаа рҳәамҭақәа абри аԥсуа, абри даԥсуоуп ҳамҳәои, ихаҭара ыҟами, илеишәа ыҟоуп, иԥшра ыҟоуп, иажәа ыҟоуп, зҳәаз еиԥш, абри аԥсуа даԥсуаны дҟазҵо, дызлашьақәгылоу, идунеихәаԥшышьа иҟазҵо, раԥхьа игылоу иреиуоуп Нарҭаа репос. Избан акәзар, аԥсуа иоуп иаԥызҵаз, аԥсуа версиа. Нарҭаа репос, Сергеи Лада-иԥа ус иҳәон, уажәы исгәалашәеит, Нарҭаа репоси аԥсуа бызшәеи ҳәа. Иашан, аԥсуа даԥсуа зтәуа. Иԥсаҭа бзиахааит, иашан иҳәон, аԥсуа даԥсуа зтәуа. Насгьы, ишыбдыруа еиԥш, Ина, Нарҭаа репос аԥсуаа мацара иртәӡам. Ҳанстудентцәаз конференциак ыҟан, убраҟа Нарҭаа ирызкыз, нхыҵ Уаԥстәыла акәу, аахыҵ Уаԥстәыла акәу сгәалашәом, аделегациа ыҟан астудентцәа, уара уаҟа уқәгылан уаԥхьатәи урысшәала, даараӡа зегьы ргәы иахәеит. Уаԥстәыла аҟынтәи аӡӷаб дшеишеиуа ӡӷабкгьы дрылан, нас аконференциа анынҵәа, Џьапуа ҷкәын дысгәаԥхеит ҳәа, анахь дҵәыуеит, арахь дҵәыуеит, уажәы Цыгәԥҳа дҳзыӡырҩуазар акәхап, аха уигьы сгәалашәоит, урҭ иаҟақәазгьы. Убысҟан даргьы, да, нас ибзианы иқәгылеит, аха уара уажәахә даара иссирын. Абри ауаԥсқәеи ҳареи акы ҳлахьынҵа акырӡа еидҳәалоуп. Насгьы дара репос, Нарҭаа ирызку репос хәыҷык ҽакала иҟоуп. Нас уи зегьы еицаҳтәзар акәхап. Изакәызеи иара Нарҭаа репос, шана аҵоума? Ажәа бзиан ибҳәеит абри ашана, шана аҵоума ҳәа. Хымԥада, Нарҭаа репос магиатә дунеихәаԥшышьа шьақәзыргылоу акоуп. Уи ауаԥсаа рҿгьы, уи адыгақәа рҿгьы, уи аԥсуаа рҿгьы, зехьынџьара измоу зегь рҿы. Аверсиақәа амоуп, амилаҭ версиақәа ишыбдыруа еиԥш, аха заҟа еиԥшу аҟара иагьеиԥшӡам аверсиақәа. Дара рхатәы ҟазшьақәа рымоуп, дара рхатәы ҟазшьақәа. Нас аимак-еиҿак абри Нарҭаа репос аԥызҵаз ажәлар иарбан етносу ҳәа. Уи аганахьалагьы уажәшьҭа иаҳа сгәаанагара иаҳа ишьақәгыло иалагеит сара. Са ишызбо ала, аҭҵааҩцәа аӡәырҩы иазгәарҭахьеит, еиҳараӡак абри Мухадин Кумахов еиԥш иҟоу адыга ҵарауаҩ. Абри Нарҭаа репос хымԥада еиццәырымҵӡеит. Еиуеиԥшым аҿыгҳарақәа амоуп, еиуеиԥшым афырхацәа алоуп. Абри Сасрыҟәа изку аҳәамҭақәа аԥсуаа ҳҿы, нас адыгақәа рҿы, абазақәа рҿы, аубыхаа рҿы акыр ихадароуп Сасрыҟәа изку аҳәамҭақәа. Ауаҭ Батраӡ изку аҳәамҭақәа аԥсуаа рҿы цәыцә ҳҳәоит. Убарҭ, убри изку аҳәамҭақәа ауаԥсаа рҿы иаҳа ихадароуп. Уи иаанаго уиоуп, сара сгәаналагьы, аҭҵааҩцәа егьырҭ ишхәыцуагьы, Сасрыҟәа изку ацикл аԥсуаа адыгаа рхылҵшьҭрақәа роуп иаԥызҵаз ҳәа. Иаҳа ихароуп. Иаҳа иртәуп, иаҳа ирхатәуп ҳәа уи зырҵабыргуа ирацәаны иҟоуп агәаанагарақәа, афактқәа уи изырҵабыргуа. Сара даҽакгьы абри Нарҭаа рҳәамҭақәа, Нарҭаа репос, сыздырам издыскыло абри, иаҳҳәап, Библиа, нас ауаҩы акы дықәымныҟәои, ауаҩытәыҩса акы дықәымныҟәои, ихымҩаԥгашьаҿы, иацы ишԥаҟаз, иахьа ишԥаҟоу ҳәа. Сара, ҳара аҵарауаа, саԥхьатәи аҭҵааҩцәагьы, са схаҭагьы уахь салаҵаны, хымԥада, ишԥасҳәари, ҳамч зқәымхаз рацәоуп Нарҭаа рҳәамҭақәа рҿы. Ишахәҭаз еиԥш иҳазҭмыжьит дара атекстқәа рхаҭақәа. Сара среиҽырбоит, иаҳҳәап, уажәы егьырҭ ажәларқәа, дара аурысқәа рхаҭа абылинақәа, репос, насгьы, иаҳҳәап, акиргизцәа рМанас, иахьагьы абри Киргизиа унеир, Бишкек аеропорт ахаҭа Манас ахьӡуп, даҽаџьара ртеатр Манас ахьӡуп, абри иахьагьы они возрождают, идырҿыцуеит, идырҿыцуеит, еиҭадырҿыцуеит, ҳара уи аганахьала ҳаԥсышуп. Аха абри абжьтомк аныҟалалак, сара агәра згоит аҭоурыхҭҵааҩ, аетнограф, афилолог, даҽа ҳаракырак ахь ишьҭнахуеит. Избан акәзар, уа иалоуп ажәа иашьҭоу, ажәа зыԥшаауа ауаҩы, иаҳҳәап, ашәҟәыҩҩы, уа иибо ажәа даҽаџьара ибаӡом, уа иҟоу аҳәоуртәашьа, уа иҟоу аепитет, уа иҟоу ахәыцшьа даҽаџьара иҟаӡам. Иара убас аҭоурыхҭҵааҩ иакәзааит, аетнолог иакәзааит, афольклорҭҵааҩ, хымԥада усгьы, изысҳәо убраҟа абри ҳбеиара зегьы, ҳдоуҳатә беиара зегьы Нарҭаа репос аҿы еизыркәкәоуп, иҟоуп, хымԥада. Ҳажәа еиҳараӡак аус ахьауаз. Хымԥада, абри хҩык ауаа, Шалуа Инал-иԥа, Константин Шьаҟрыл, Баграт Шьынқәба. Убарҭ иҭрыжьит 1962 шықәсазы, акыр аџьабаа дбаланы, Нарҭ Сасрыҟәеи 99 Кьалиашьеи ҳәа. Убри ашәҟәы иҟанаҵаз даараӡа ирацәоуп. Уи ашәҟәы иахьагьы исгәалашәоит, убас иҟәымшәышәуп, убас ибзиоуп, икьаҿуп. Икьаҿуп, икьаҿуп, икьаҿуп. Аха абри ҳара иҳахәҭоуп, афольклорҭҵааҩцәа, ну, ишԥасҳәари, иӡыз рацәагәышьоуп, даараӡа ирацәоуп иӡыз, аха инхаз атекстқәа абыржә еизакны, авариантқәа зегьы, убриоуп ихадароу, авариантқәа зегьы, џьарак иумбоит, ҽаџьара иубоит, џьарак иумбоит, ҽаџьара иубоит. Насгьы рҳәашьақәа, ажәабжьҳәашьа зҳәаҭәа, убарҭ инхаз еизыркәкәаны, сынтәа ҳазноу ашықәс, ҳазҭоу ашықәс азыҳәан иҟалап ҳәа агәыӷра сымоуп. Еиҭасҳәахуеит, акыр ҵуеит саҿужьҭеи, сколлегацәеи сареи, убраҵәҟьа лроль ҳәашьа амаӡам, Наала Барцыцԥҳа. Убри сара саспирантк, аԥхьатәи саспирант лоуп, даараӡа џьабаа адылбалеит убри, абарҭ абжьтомк реиқәыршәараҿы, рыҟаҵараҿы, иахьагьы дшаҿу даҿуп уи Саида Ҳаџьымԥҳа, уи егьырҭ сара саспирантцәа, зҳәаз еиԥш, сколлегацәа уажәшьҭа. Убас еиԥш ишьақәгылоуп уи Нарҭаа рҳәамҭақәа, иҭыҵуеит, иҭыҵуеит, анцәа иҳәозар. Нарҭаа ашәҩык ааидгыланы адруҳәа ашәа еицырҳәошәа уажә убас сгәы иааснаҭеит. Нас убри нахыс издыруада ҳаргьы аепос иазку атеатр ҳзыҟаҵо, иаҳҳәап, Нарҭ Сасрыҟәа ихаҿсахьа џьара ҳақалақь аҿы иаҳзықәыргыло, скульптура ҳасабала уажәы Фазиль иперсонажцәа ана-ара иубоит. Убыс иҟалар бзиан егьырҭ ашәҟәыҩҩцәа, иаҳҳәап, Алықьса Гәыгәуа, Баграт Шьынқәба рперсонажцәа. Убри Нарҭаа репос иаҳагьы аԥхьа игылоуп. Ааӡара азыҳәа, ааӡара азыҳәа. Зураб, ухаҵкы, иабанӡаҳаиԥшу дара Нарҭаа иахьа? Издыруеит, дара шьыцра рылан, ҳаргьы ҳалоуп, ирацәаны, уи зегьы ирылоуп, аха инармыцхәны хәыҷык иҳалоуп, даргьы инармыцхәны ирылан. Шәымбои, ани ашьыцра ҵабыргуп уи, ашьыцра абри хыхь-хыхьла иубоуп иара уи. Абри Нарҭаа аишьцәа дырҭахымызт рашьа, иҵашьыцуан Сасрыҟәа ҳәа иҟоу, аха уи иаҵоуп аус злоу. Иаҵоузеи? Уи ҳара абри ажәытәтәи архаикатә семантика, абри архаикатә маӡақәа, уи урҭ ргәаҭара мариаӡам, уаҟа абри ҳара адунеи, амифологиатә дунеихәаԥшышьа змоу ажәларқәа ҳреиуоуп ҳара. Архетип ҳәа изышьҭоу убарҭ роума? Архетип, хымԥада, ажәытәтәи, иашоуп, ҳархетипқәа Нарҭаа репос иҵәахуп акыр. Ҳхәыцшьа, ҳдунеихәаԥшышьа. Изысҳәо, ами, аиҵашьыцра адагьы, ахымҩаԥгашьагьы зегь, афырхаҵара уа иҟоуп, аԥсуа ифырхаҵара. Нарҭаа репос, Нарҭаа рфырхацәа, Нарҭаа аԥсуаа хымԥада ҳреиԥшуп. Сара сгәы касыжьӡом, иаганахьала аԥсуаа макьана Нарҭаа ргәаӷь ҳамоуп. Нарҭаа ргәаӷь ҳамамызҭгьы, аибашьра ҳзаиааиӡомызт ҳара 30 шықәса раԥхьа, саб сазҵаауазар. Ибгәаласыршәар сҭахуп, иаҳҳәап, Гәында ԥшӡа деимакны, Хәажәарԥыси Нарџьхьоуи анеибашьуа. Зны ампыл еигәыдырҵоит, уи ампылгьы бџьаруп иара. Ма ахаҳә еигәыдырҵоит, уигьы бџьаруп, иаԥхьатәи абџьароуп. Нас хыци хәымпали ала. Аӡәы ихы аныԥшлак, убри иаанагоз. Сцаны схы қәыршәны саанӡа уԥшы ҳәа, дыԥшны дтәоуп, нас заҟа ҳаҭырла еибашьуа, закәытә етикоу иҟоу, закәытә жәытә етикоу иҟоу. Дизыԥшын, ихы қәыршәны даанӡа дыԥшын. Иахьа дизыԥшын, нас аԥхьа ахысра уара иутәуп, сара истәуп, ажәакала, иахьа ишьҭахьала деихсны дишьуеит ауаҩы. Ажәакала, аҽыԥсахра ӷәӷәахеит, хымԥада, аха макьана иҳамоу агәаӷь, абри Нарҭаа репосаҿ иҵәахуп. Убра иҭоуп, убри ашәындыҟәра иҭоуп. Изысҳәо, аԥсуа дзеиԥшраз ибарц азыҳәа, дзеиԥшраз ҳбарц азыҳәа, Нарҭаа репос абри атекстқәа ҳрызхьаԥшлар, лассы-лассы, уи ааӡагоуп. Хымԥада, абри аԥсуа культура кәашарала мацара иузеиқәырхаӡом, шәаҳәарала мацара иузеиқәырхаӡом, хымԥада, уи аҭахуп. Аха абри аԥсуа культура, аԥсуа традициа амаӡақәа абаҵәаху? Убри Нарҭаа репос аҿы амала уи адоуҳа. Аха уи иубартә уҟазароуп. Иубар, уазыҟаҵазароуп, убыс дҳааӡароуп ҳара аԥсуа хәыҷы, аԥсуа ҷкәын, аԥсуа ӡӷаб зҳәаз еиԥш. Нарҭаа репос иааӡагоуп. Насгьы ами иаҵоу амагиа, Инна, уи афольклор текстқәа зегь ус иҟоуп, аха Нарҭаа репос ауп ҳазлацәажәо, иаҵоу амагиа џьаргьы имцаӡеит. Егьа аамҭа аҽаԥсахзаргьы, ауаҩытәыҩса дԥыруазаргьы ажәҩан аҿы, адгьыл аҵа аметро дҭазаргьы, амагиа иаҵоу џьаргьы имцаӡеит. Уи иагьуныруеит, иагьубоит, иубарц уҭахызар. Ибдыруеит, иаҳҳәап, анцәа дхоумҵозар, анцәа дхоумҵозар, иаҳҳәап, убри игәра умгозар, саҭамҵыр, игәра умгозар, уи анцәахаҵара ахьӡӡам, игәра умгозар ҩныҵҟала. Абри Нарҭаа репос аҿы уа иҟоу, уброуп иахьыҵәаху ҳара ҳанцәахәқәагьы, уброуп иахьыҵәаху ҳара ҳаԥсуара ашьаҭақәа. Уи аҟынтәи агәра умгозар иузааӡом, иубаӡом уи. Аха агәра угозар, уа иубоит, еиҭасҳәахуеит зегьы, насгьы иагьуныруеит иара, иагьуныруеит. Убри аҟынтәи сара даараӡа исҭахуп, уи аамҭа иагеит, абри наҟ ицеит ҳәа ҳахәамԥшыкәа, ҳара иҟаҳҵар иааӡаганы, Иаҳҳәап, убри академиа ҭыжьымҭа ду анҭыҵлак ашьҭахь, ахәыҷқәа ирызкны аус адулан атекстқәа ҭыжьтәуп, хымԥада, иҳагуп уи аҭҵааҩцәагьы, ашәҟәыҩҩцәагьы. Егьи иҵегьы ижыцәқәоу ирызкны абри иааӡаган иҟаҳҵартә еиԥш. Иаҳҳәап, Нарҭаа репос ашколқәа рҿы ирҵартә еиԥш, ахәыҷбаҳчақәа рҿы ирҵартә еиԥш ахаҵашьоуп ус злоу, иахьатәи аметодқәа, иахьатәи аформақәа ҳхы иархәаны. Сара сазхәыцуан, уара Нарҭаа ртема шԥалухи ҳәа, уара иуҩқәоз збеит, сара ишалухыз аԥхьа уактиорхарц шуҭахыз, нас даҽакы, даҽакы. Сара издыруеит, дара Нарҭаа роума, ҽаџьароума, ауаа акы иашьҭоу, аха аҵан инеины ара акагьы ыҟаӡам ҳәа ихынҳәуа. Уара, нас аԥсҭазаараҿы, ҳаԥсҭазаара шаҟа хкы аҟаз удыруеит, аха уара исҳәар ҟалоит абри хыла уцәаӷәон ҳәа есымша. Нас ус уҳәеит уара, саб исирҵеит абри аусура ҳәа, ацәаӷәарагьы бзиа убон, иахьанӡагьы иашаҵәҟьаны убраҟа уцәаӷәоит. Уара Нарҭаа ус иалхны, нас иузаатыма дара, избан акәзар, абри аусура, аусура, аусура иаумышьҭӡакәа иааугоит, уахьынӡаздыруа. Сара абасҟак иҭабуп ҳәа басҳәоит, иаҳҳәап, абри ацәаӷәара, ацәаӷәара. Сара ацәаӷәара бзиа избон саныхәыҷыз, абри аҭҵаарадырра ицәаӷәароуп, хымԥада. Фазиль Искандер ишԥеиҳәоз, уаҵәы аибашьра ҟалараны шыҟало удыруазар, иахьа уцәаӷәа ҳәа. Удыруазаргьы. Хымԥада усоуп, саҟәымҵӡакәа, саҟәымҵӡакәа, избан акәзар, сара, ишԥасҳәари, сфольклорҭҵааҩуп, хәыҷык абри агәрагара, хәыҷык акәым, агәрагара бзианы исылоуп сара. Абри иузаатыроуп, иузаат. Ус уҳәар ҟалозар. Ари мачыла иҟоуҵо, мачыла иҟоуҵо аԥхьаҩ игәеиҭоит уи. Аԥсуа ԥхьаҩгьы, аурыс ԥхьаҩгьы, дарбан ԥхьаҩызаалакгьы игәеиҭоит, хымԥада, мачыла. Иузаатыроуп. Насгьы ҭҵааҩцәақәак ирҳәо саҳахьан, уара, Нарҭаа репос аҿы шьҭа иҟоуҵои, зегьы ҟаҵами, ани, анҭ ирҩит аусумҭақәа, егьырҭ ирҩит аусумҭақәа ҳәа. Мамоу, Нарҭаа репос макьана иаартӡам. Иаартӡам, уи саргьы исзаартӡом. Уи ус имариаӡам аартра. Уи шәцаԥхак ҿоуп, уи ацаԥхақәа шәындыҟәрак ирҭоуп, уи ашәындыҟәрақәа ҽак, ус иузаатӡом, ушаҿу уаҿызароуп. Насгьы ҳабагәаҟуеи ҳара иаартны, нас ҳабацо, уи иаартны, ус имариаӡам, еиҭасҳәахуеит. Абри аҭҵааҩы ҳара ҳҿын, абри имариацәахеит, иахьатәи аамҭа имарианы иахәаԥшуа ҟалеит, имарианы ирмариацәахеит акәым, имарианы иахәаԥшуа ҟалеит, убри сацәшәоит сара даараӡа. Аибашьра ашьҭахь Синоп уа аҭгыларҭақәа руак аҿы ҳаиқәшәеит уара уԥшәма Ирина Цыгәԥҳаи сареи. Лара убри акы дахьгәаҟуа дцәажәон убысҟан, абри Нарҭаа ртема шԥаҟоу ҳәа слызҵааит, нас быԥшәма дызҿу акәын, бара, лҳәеит, убри, лҳәеит, шаҟа аҭаху, лҳәеит, иаҭахуп, убри шԥаҭыжьтәи, ишԥаҭыжьтәи, ишԥаҭрымыжьуеи ҳәа даара дгәамҵуан, аиаша уасҳәап. Сгәы иаанагоит, убри Нарҭаа рҭыжьра уара узҿу шәцаԥхак иҿоу аадыртаанӡа убри иахьгәаҟуаз раԥхьа дгылан ҳәа сыҟоуп лара, ус еилыскааит. Аха уара уабанӡа ҭаацәара уаҩу, ус рҳәоит уздыруа. Уи, рҳәеит, иҭаацәаҿы ак ҟаларгьы иара икажьны усура дцоит ҳәа узырҳәоит. Сара иаԥсуарамзар ҟалап иахьысҳәо саҭамз, сыԥшәма ԥҳәыс уи аганахьала даара исықәҿиеит сара. Абри аҭҵаара, ибзиоуп лара даара. Аҭҵаара, сара сызҿу, ажәакала, ибзианы еилылкаауеит. Уимоу, ани аилкаара иазмырхакәан дсыдгылоуп. Абри быжь-томк ҳәа сызҿу аусумҭа ахы инаркны аҵыхәанӡа изкьыԥхьыз лароуп. Изкьыԥхьыз, еиҭазкьыԥхьыз, еиҭазкьыԥхьыз. Нас убри, убарҭ акьыԥхьрақәа еицрыхоз, убри даҿнаҵы, Нарҭаа бзиа илбеит лара. Дзырҟәамҵо, уажәы зны-зынла илҳәалоит, уи аусумҭа лгәы шыԥнаҵәаз, аха нас даахьаԥсцаны, лгәы аахьаԥсцаны, ибзиа ишылбо анигәалашәалак, нас абааԥсы, ианбаҭыҵуеи ҳәа, нас ари ҟауҵам, ани ҟауҵам ҳәа исгәалалыршәоит, егьиуеит. Уи аганахьала исықәҿиеит. Хымԥада, сҭаацәа рҿы зынӡа уадаҩрак ихьанҭаны иҟан, сара ҭынч сызтәаӡом. Ус акәха, ҽакала сҵаауеит. Иахьа сара издыруеит, уан лгәы бзиамкәа дыҟоуп. Аха уара иахьа ара ҳара уҳадтәалоуп, ана Бабурин дааит, анаҟа быжь-томк Нарҭаа ртәы ҭыжьра уаҿуп, убарҭ ишԥеидубалои? Даара иуадаҩуп азҵаара ибҳәо, даараӡа, даараӡа ихьанҭоуп. Избан акәзар, уан узыхшаз? Ишԥеидубалои? Еидызбаларц саҿуп. Еидызбаларц саҿуп. Заҟа иауа уи хазуп. Иаҳҳәап, абыржәы ус сгәы иҭоуп, сыԥшәмаԥҳәыс дааганы, Ҭхьына сан длыдтәалоуп, убри дааганы, Нарҭаа ртомқәа, быжь-томк дсыдрытәаланы, хәыҷык инаскьазгар сҭахуп уажә сызҿу атом. Уаҳа хәшәык ыҟаӡам, убыс иҟалеит ҳусушьа. Изысҳәо, еиласыгӡоит ҳәа саҿуп. Ами аилкаара ҳәа хыхь исҳәаз ахьыҟоу азыҳәа, ҭаацәаратә дунеи аҿы, аҭаацәаратә ԥсҭазаараҿы ицәырҵуа анхамҩатә усқәа иаҳа имариахоит са сзы, избанда сыԥшәмаԥҳәыс еилылкаауеит уи. Ус уҳәар ҟалозар, уи лара дадгылоит. Но ахаҵа усҵәҟьа џьара-џьара нас сара акы уҟасымҵахуа. Уан дзыжәлада? Сан Қәҭалиаԥҳауп. Уара уаб иуеиҳәаз акыр узынагӡама аԥсҭазаараҿы? Акы насыгӡазшәа сыҟоуп, акы. Саб аибашьра ду далахәын, аибашьра ду далахәын, аҩбатәи агәыԥ змоу инвалидны дыҟоуп, дыҟан, дыԥсижьҭеи акрааҵуеит, 1980 шықәса азыҳәан, усҟан актәи акурс стәан. Изхысҳәаауа иоуп, саб исеиҳәон, иара аликбезуп дзылгаз, аликбез, иара аҵара имаӡамызт, аха инапы аниҵон, напынҵашьа идыруан. Исеиҳәон дааҟәымҵӡакәа. Аҵара уҵароуп, аҵара уҵароуп, аҵара уҵароуп. Уи шиҳәоз иҳәон. Уи сара сфольклорҭҵааҩхарц, епосҭҵааҩхарц, филологхарц иҭахузу, уи иалкаан ус акәмызт дышхәыцуаз, хымԥада, аха сҵарауаҩхар иҭахын. Убри насыгӡазшәа збо. Уара ирҿуҵаазеи Нарҭаа? Аиашаҳәара. Нас аиашаҳәараҿы афырхаҵара. Аиашаҳәара афырхаҵароуп, хымԥада. Аиаша аҳәара, аиаша аҩра. Насгьы абри уҟазшьеи ухәыцшьеи реишьашәалара, реиԥшра. Ара ак ҳәаны, ана даҽак ҳәо акәымкәа, убри хымԥада исдырҵеит. Сара сани саби рнаҩс, сара сани саби рнаҩс, издыруа зегьы, сызлаҟоу зегьы Нарҭаа рҟынтә иаазгеит сҳәар сылшоит. Мушьни Мқаиа, иԥсаҭа бзиахааит, Сасрыҟәа ҳәа дсышьҭан. Убри иара хымԥада алаф иҳәон, нас сызҿыз идыруан аҟынтәи, алаф иҳәон, аха сара даара исгәаԥхон. Изысҳәо, иара сышәҟәыкгьы Сасрыҟәа ахьӡуп. Уигьы ибахьазар ҟаларын. Изысҳәо, хымԥада Нарҭаа рҟынтәи иаазго иахьагьы ирацәоуп, аха бара бышсазҵааз еиԥш сымхәыцӡацызт, Нарҭаа рҟынтәи исырҵаз ҳәа. Избан акәзар, дара ажәытәӡа, нас усҟан иаҳа ауаа иаҳа иџьбарақәан, иаҳа игәымбыл џьбарақәан, мамзаргьы иаҳа иӷәӷәақәан, иаҳа, мамзаргьы иаҳа гәыразра рыман, усҟан даҽакала иаҳа абас анаӡа-ааӡараҿы иаҳа рылшон ҳәа ус ухәыцыр ҟалоит. Иҟалоит, иҟалоит, хымԥада, абри Нарҭаа иуҭахызар ихароутәуеи? Нарҭаа фырхацәа, Нарҭаа рфырхаҵара иуҭахызар ихароутәуеит, иуҭахызар иумбошәа ҟауҵоит, иуҭахызар иубаӡом, иуҭахызар зынӡа иааигәоутәуеит. Абра урыдгылоушәа, иудгылоушәа убыс иҟалоит. Ԥхыӡ иубахьоума Нарҭаа? Уи аҭҵааҩцәа зегьы ус иҟазаалап, сара абри, иаҳҳәап, статиак санаҿу, иҟалоит абри ацаԥха сзымԥшаауа саныҟоу, ԥхыӡла уи ацаԥха анызбо ыҟоуп. Жәабжь ҳәа игәы салҳәон Римма, Римма Аҩӡыԥҳа Доҭиаа дрымоуп, лҳәеит, Нарҭаа, Сасрыҟәа иажәабжь, Сасрыҟәа изку ҳамҭас сабҳәароуп ҳәа даныхҭаск, Сасрыҟәа итәы зегьы ирдыруеит, лҳәеит, сара иаҳа цәыцә деиӷьысшьоит, лҳәеит. Убас афырхацәагьы алкаан измақәоу, уи дрыцҳасшьоит, лҳәеит. Сгәы иҭынҵәаӡом, Москва аспирантура сҭалан саныхынҳә, 1984 шықәса азыҳәан, раԥхьаӡа сыҩны сааит Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы усҟан иахьыҟаз, Шоҭа Хьыча-иԥа иахь. Уи сара аспирантурахь сышьҭра даара џьабаа дибалеит, зҳәаз еиԥш, убри схы исырбап ҳәа, убри сиҿаԥшып ҳәа. Ус егьыҟасҵеит. Саныҩхала, аҩбатәи аихагылаҿы Шоҭа Хьыча-иԥа дысзыԥшызшәа ддәылҵит. Ус иақәшәазар ҟалап. Нас сара аԥсшәа сеиҳәаанӡа, аа, Зураб, иҳәеит, егьи, аха иҳәаанӡа, Шалуа Инал-иԥа даадәылҵит акоридор ахь. Нас иҳәеит, Шалуа Денис-иԥа, иҳәеит, абра бааԥсы, абас Зураб Џьапуа ҳәа ҷкәынак ҳҵаҩы, иҳәеит, абри аспирантура дҭалан дааит иахьа, иҳәеит. Ааи, ара дахьоу, иҳәеит, абри дубар сҭахуп, иҳәеит. Сара Шалуа Денис-иԥа сицәыԥхашьан сыԥсуан, егьиуан, убри дааин, убас илақәа ччеит, убас илақәа разны, иара, нас, урыла, ишԥасҳәари, дыбжьарауаҩын, Шалуа Денис-иԥа, сара усҟангьы сшауз саун. Дааин, даасыдгылан, ухаҵкы сцаа, дад, иҳәан, абас ишьапынҵақәа дрықәгыланы, сылақәа еимданы игәыдикылеит. Сылақәа еимданы игәыдикылеит. Уи жәытә ҟазшьоуп, уи жәытә ҵасуп аԥсуаа рҿы. Иара даара даԥсуан. Да, убри, уи ашьҭахьгьы, уи аԥхьагьы ус сылақәа еимданы игәыдызкылахьоу сгәалашәом, нас убыс еиԥш ԥхаррала. Ухаҵкы сцаат, дад, иҳәан, ажәақәа иациҵаз маҷуп, амни иҟаиҵаз уи сгәы-сыԥсы аҿы инхеит, инхаӡеит. Нас исгәалашәоит, интернет усҟан иҟаӡамызт, аспирантура санҭалоз Шоҭа Хьыча-иԥа Переделкино иԥсишьон. Сара ашәҟәқәа изызҩуан, конверт иҭаҵаны, ԥошьҭала ишаҳбац еиԥш, иаргьы имнеиц уҳәо аҭак ҟаиҵон. Сшымшәаша, сахьнеиша, иҟасҵаша, нас аҭел дысзасуан, ԥышәарак сҭиҵԥхьаӡа, исҭиаанӡа. Абас еиԥш агәыбылра аҵаҩы ишҟа, убри хымԥада иунаҭо рацәоуп. Уара иузыҟаҵома уи аҩыза уҵаҩцәа рахь? Сара иҟалап, иҟасҵозар. Иҟасҵоит ҳәа сгәы иаанагоит, убригьы зҿысҵааз дара роуп. Зураб Џьота-иԥа, даараӡа иҭабуп ҳәа уаҳҳәоит, даара ҳудныҳәалоит аихьӡарақәа иумоу рзыҳәан, даарак иҭабуп ҳәа уаҳҳәоит, иахьа ҩызак иаҳасаб ала уахьҳацәажәаз, абзиара уақәшәааит. Инна, даара иҭабуп ҳәа басҳәоит бара. Ҳара еицҳазҳауан, аҵара еицаҳҵон, абри сажәахәгьы бгәалашәеит, аԥхьаӡа акәын ауниверситет аҿы аурыс бызшәала Нарҭаа ирызкны иҟасҵаз. Даара ихазынан, аиеи. Бгәалашәеит уи афактгьы, нас ари адырраҭара адагьы аҭел басны абри ахҭыс аныҟала санаалырх Урыстәылатәи академиа ашҟа исыдыбныҳәалеит, уи сара иснаҭо рацәоуп даараӡа, уи схы агәра снаргоит, ауаҩы дшырҭаху, дшырбо идыруазар, иҟаиҵаша еиҳаны иҟаиҵоит.